Oke guys, hari ini kita akan menjerat burung cerocokan. Ini sangkar yang akan saya gunakan. Moga-moga mendapatkan hasil, dan mari kita buru burung cerocokan. Nih, cara kerjanya seperti ini guys. Ketika itu umpan dia memakan, kemudian lewat di sini guys, secara otomatis guys, tuh tertutup guys. Setelah itu kembali lagi guys. Oke, mari kita mulai pencariannya guys. Kita taruh jebakannya di semak-semak guys. Oke, terima kasih, nanti kita lanjut lagi.